Тэмин төрүкү Мөрүн нэһилиэгэр олохтооҕум ханна да хамсаата үлэҕэ урут сэбиэскэй кэм саҕана үлэ бэрээдэгинэн илэ балыктааҕынан хорообутунан сылдьан үлэлээбитим олох хаһаайыстыбаны салайааччы буоламмын Онно кэлин уонна барыта дойдубар оҕо ааспыттан, эдэр сааспыттан дойдубар үлэлээн орто алтаах ыһыттым санаар сыл Руков салайааччыларынан онтон кэлин 10 сыл нэһилиэк баһылыгынан бүтэһигин үлэлээбитим. Оҕо ааспыттан истэн, кэрэхсээн сөбүлүүр этим мин наар. Тоойуоха биһи бөһүөлэкпит дьоно оһуохайы наһаа сөбүлүүллэр этэ. Оччотооҕу урукку кэм бырааһынньыктарын кэнниттэн эбэһээт иннэ дьэ оһуохайдаан, туох эмэ улахан мунньахтар буоллардаан ол кэнниттэн оһуохайдаан, оһуобай оһуохайы этэр дьоннор бааллар этэ. Кэрэ наһаа кэрэ куоластаах уонна сөбүлээн туран специально оһуохайдыыр этэ. Ордук. Онон дьону кэрэхсинэн истэрбин наһаа сөбүлүүр этим. Оһуохайдыылларын истэммин кыра да оҕо сылдьаммын дьэ кулуупка хайра былыргы мас ыскамыайкаларга олорон эрэ кинилэр оһуохайдыылларын араастаан хоһуйан үҥкүүлүүллэрин кэрэхсээн дьонтон ылан сөбүлүүр оҕо ааспытын сөбүлүүр этим. Оскуола үөрэнэртэхпинэ биһиэхэ учууталлыы сылдьыбыт педагогическай үлэ ветерана Кулаковская Александра Дмитриевна диэн учуутал Балыктаах оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпына сахалыы ыллыыр буолуохтааххын эн аҕан тойук туйар буолар этэ диэн дьээ бу диэн ыллыырга үөрэппит. Онон оскуола үөрэнэр кэммэр тойук туойтарар этилэр наар. Оскуола билигин конкурс баа, фестиваль баа буолар буол. Онно дьэ ол тойук туойар этим. Ордук. Оскуоланы тураммын колхозка үлэлээтим, тутуу бригадатын. Онно дьэ ити оһуохайы танцы диэн оччолор буолар буолар. Олор кэннэ кэмнэригэр дьэ хайаан да оһуохайдыы сатыыр этим. Ону үөлээннээхтэр ыччат дьоно оччолорго оһуохайга сэҥээрбэттэр этэ. Хлопушка охсоннор танцы диэн барар кыргыттар. Онон оһуохайы онно сэҥээрбэттэр. Биирдэ эмэтэ дьэ түһэн ол оҕонньотторбут түмсүүлэригэр буоллаҕына Ыллыы сылдьаннар дьэ оҕобутугар салҕаан этэригэр оһуохайбын ыытан биэрэбин диэн дьиккирдик ыллаттарар этилэр. Ону кылгас буолар ыллыыр оһуохайдыыр этим. Онтон ыла дьэ бу эстафета кэнэ буолан эстафеталарга ыллым оһуохай. Уонна дьэ ити оһуохайдыыр дьоннору ыллыылларын туйалларын, тылларын өстөрүн сүрдээх иҥэрэн истэр этим. Онтон оннор хороҕоттон туһанан туһанар да тылларын өстөн онон чэтирдик ыллараммын билиҥҥэ дылы ыллыы дьабын даҕаны сайдыы суох биһиэхэ маассабайдык барбаппын бу сыл баһыгар дьэ бэстипиэтэҕэ ол куоракка курдук оһуохай түмсүүтэ баар буолан ыллыыр иһин киһи Хаама сылдьан да ханнык да дьиэтигэр суруйан да толкуйдаан сатаан импровизация саҕалаатым да ыллаатым да бэйэм импровизациялаан ыллыы турабын ыллыыбын. Бэлэм тиэкси оҕолор туохтааҕар. Онон ону идэтийээбиппин оннук ыллыыбын. Оһуохайга киһи хайта эрэ Чэбдигирэр ыла санаалыын дууһалыын чэпчииргэ дылы булан энергия биэрэр курдук. Киһи көтөҕүллэн, сэргэхсийэн олох этэргэ дылы дууһан олох үөрэн-көтөн бэйэн искэр энергия ылынар курдук оһуохайга. Мээнэ дьон киһи сөбүлүүр дьон киһи ыллаабыт ыалгаар. Ону бу дьонун үөрэн-көтөн ыллыыллара туйаллара эҥин көҕүлүүр. Ону холобур ыллыы дьон көрөҕүн ээ Үөрэн-көтөн хаттара көтөҕүллэн сөбүлээн ыллыы сылдьар буоллахтарына бэйэҥ да биллэргэр ыллаан куолаһын ырыан-тойон тахсаргын ыллыыр. Онон дьэ киһиэхэ энергия күүс суох. Уонна хайта эрэ чэбдигири бэр. Дууһаҕын өйгө-санааҕын улахан дьиктилээх дии мин оһуохайым. Үлэбэр-хамнаспар ыҥыратынан иһирдьэбин. Дьэ ол сылдьаҥҥын айылҕаны дьаҕараҕын. Бу үчүгэйин айылҕа дьэ били ырааска сир араас быһа суолларынан, алаастарынан сылдьан. Дьонно бу күөх мутукчан да барахсан бу киирсэрин анньынан турара. Онон хатыҥнар барахсаттар сэбирдэхтэрин бу илибирэтэн суугунаһа тураллара. Чыычаахтар ыллаан дьырылаталлара. Ону киһи оннооҕор айаннаан иһэн бу үөрдээх кэрэттэн киһи кэнэҕэ суох буолуох муҥа буоллаа диэн эдэр да дьон киһи айтар курутугар этэн дьэ айдьаҥҥын бэйэҥ били айылҕа көтөҕөр киһини дьэ ыллаам ыллыы сылдьан киһини били өлөн былыр оҕонньор аҕам урут миэхэ үлэлиир кэмигэр эмиэ ыҥыракка мэҥэһиннэрэ сылдьан илдьэ сылдьар ону көхсүгэр куруук ыллаан киҥинэтиһэр буолар ону били эмиэ айылҕаны көрөн истиһэргэ ахсыа онон дьэ бэйэҥ онно эмиэ итирдик бэйэҥ хайта эмэ айаан ыллыы дьэ Онон дьэ айылҕа дьиҥин эмиэ импровизация уһуктар. Политика биһиэхэ политика. Холобур билигин Ил Түмэн депутата. Правительство үлэлиир дьоннор. Саха эрэйдээх биир даҕаны сахалыы выступайдаабат. Сахалыы выступайдаабат. Дьэ итинниктэр тураннар государство ыытар политикатыгар сөп түбэһиннэрэн, сокуоҥҥа сигэнэн, онон тирэҕирэн култуурабытын өрө тута сылдьарбыт эбитэ сүтүү оһох этибит. Оттон ону ити биирдиилээн тыдьаастар күүстэринэн охсуһан кыайбаппыт буолар. Онон дьэ ити улахан глобальнай култуура кутталлаах диэн истэр да истээх онно патриоттар даҕаны баар буоланнар тэһин дьиҥинэн сахатымсыйыы бараатыр даҕаны ити биирдиилээн патриоттар тахталлар. Норуот маасса бэйэтэ тиллэн, өрө туллан, биир түмсүүгэ түмүллэн, биһи мантыбытын ыһыктыахтаахпыт, бу үөһэбит үгэспит, бэйэбит төрүт култуурабыт, онон сүтэриэ уохтаахпыт диэн ньыгыл биир санаа саарбахтыбын дьэ. Мунчаарабын тинтэ. Определенно ону кыайыахпын, маны биһи сүтэриэхпит суоҕа диэн этиэхпин туттунабын. Сандалыйан сылайан, Сандалыйан сылайан, Мөлтөн охсон бардыга, Мөстөн охсон бардылар. Кэлин норуоттаах кэлиэ дии омуктаах. Онно баттаппакка тэҥҥэ үлэлиир, хамсыыр, кэпсэтэр, ипсэтэр буолуохха наада. Олор оҕонньорбут эмиэ дьахтаабыттар. Убай нуучча норуоту үөннэххинэ айданнаххына убайгытын муннуларта ийэтэ дьиэххит. Убайдарга судургу майгылаахтар. Таайдаргытыгар бардаххытына эһигини кинилэр сиэхтэрэ. Ол дьон таайдарга даҕаны, убайдарга даҕаны бүрүүкэттэрбэт, тэҥ билиилээх, көрүүлээх, истиилээх, култууралаах дьон тахсыахтарын наада. Араҥаччы уонна норуоттарыгар араҥаччы буолар үчүгэй олох биллиилээх дьоннор тахсыахтарын наада. Оччоҕуна эн норуот курдук буола дьиэ.